Nej muaj tsib tus kwv tij os? Nyob Faib teb los tau ho ntau teb os? Tsib lag noob, tsib lag noob yog tsag tog cog tsag tog ciab. Yog cog mas tsib nyuag thooj tau me ntsis pob kws na. Tsib thooj os. Mas tsis qhov zeb kiag xwb os. Tsis muaj teb nyuj laij kiag na os. Tshuav tias tes dob xwb os. Nej ntawm ne peb yuav tias teb tej kab puab yog dob tas tas. Lawv muaj teb laij tej muaj, lub zos ne puas muaj neeg muaj teb laij? Ua tus tub yau cas ob tsis nrog txiv nyob nrad los yog? Yog poj niam laj qab ntsis os. Nws tsis tau muaj poj niam. Nws tsis tau muaj poj niam os. Yog ob, nyob nws nrog tias txiv hlob nyob nrad. Hais tsis yog mas nrog tus yawg nyob nrad mas tus txiv nyob nrad mas. Yus poj niam pem tiag. Tus pheej, pem nws yug poj niam rau niam tais lawv muaj teb pem nws yug poj niam pem. Tus me ntxhais, tus txij tuag lawm nws txawm ho mus yug nws pem xwb mas. Pem xwb, nws niam tais nws nyob nram, Ua tus ne puas yog tus tias zaum ub tuaj nrad lawv tham tias muaj ntsis cog muaj ntsis peem los yog? Tham tsis tu los. Coj mus qhov ib lub hlis os, khw tuaj peb tsis xeeb kiag no ne, tsis xeeb kiag ub tus. Mus nyob mus tus, neb tus ib tug txiv me los txiv hlob ntawd mus yuav poj niam yug poj niam nrau. Tus kwv, mus nrau muaj me tub me nyuam nrau thiab mas. Plaub tus me tub me nyuam nrau. Nyob ne mas nws tsis los nrog nej os. Tus nej twb tsis sawv ib ce khaub ncaws tsis sawv ib ce thaj. Tus ntawm nej mas nws nyob nws nram nej thiab. Ua cas tsis yuav tus khob poj niam cas nyob tsam ne. Nim ne ces yus laus, yus nim ne haj nim tsis tau laus thiab mas yog 47 xyoo ces yuav los muaj ntsis lig. Yog. Tias mas yog, los yog 38 xyoo xam mas yus haj ib nyuag tias yus haj nim eeb nrab neej tej. Yog 48 xyoo yus muaj ntsis tsuag siab. Ua ntawm nej cab yog twb yog ua ntov tsheb, ua ntov nram qab kaw tsheb. Lub taub hau ntawd muab qhov ntawm li de nrho thooj cov pob txha hau tim cov pob txha tawm los tas thiab ua tsuav tsis yam. Tias qhov mlos ne. Tsis mlos, mam muab ntxi rau tsis mlos thiab. Mas cov pob txha hau tsoom tas hu. Muaj pej xeem kho kho nyob tau ib ntus no tsis xeeb na. Nws txiv thiaj los, ua thiaj hu xeem nws txiv thiaj los ces ua mus tos nws txiv ne. Mas yog nej nco nco tham lus thiab nws tham nco ntsoov thiab mas. Nws tham nco ntsoov mas tsis tshua tus. Tham tsis tus. Yog nws me pem ces cia nws ho yuav tau tus puab khob poj niam thiab li. Tsis kam ntaj thiab os. Tsis mus kam ntaj thiab os. Nej tsis cia nws kam ntaj xwb. Ho sau tsis tau. Tsis tshee tshee tsis tua tsis tau tso. Muab 18 xyoo os. Haj me me tsis li tias cov 14 15 xyoo ntej xwb yom. Liab xyoo os. Nws tsis nrog tus me ntxhais Hmoob na, yus tus ntxhais Hmoob tus mus ua neej lawm. Nas hlob hlob thiab ne. Lawv mus ua zog, ob tug niam txiv no mus ua zog ntag. Tshuab tus niam. Twb zaum tau suab tas yom. Lawv ua loj yam li. Zom peb kas, peb kas tau pawg na os. Ua pom tau ib pawg tsis loj no thiab mas. Ib kwj. Koj tse ces lawv tus lawv ntshua lawv thiaj tuaj txhais rau no mas, tso pob zeb no tab mus tsis ka, tsheb loj los thiaj li tau. Yog yus, twj yus toom tias, yus twj yus toom ces yus tuaj yus tis toom lawv tsis pub. Ntshai peb liam. Muaj me nyuam tas. Tus ne muaj ib tug nyuag, ob tug nyuag ntawm mas kwv ib tug ntawm. Ib tug. Tus ntawd nyuam qhuav nws. Tsis muaj laus. Ob tsis muaj laus, ob tsis muaj laus, ob yug ob tsis muaj laus. Tsis muaj laus na. Tsis mas nyob nws yuav txhob tso rau cov tias nws cov nws phauv mas thiaj li laus, yuav tias qi los thiaj li. Ob tso tso nws cov phauv, nws phauv mas nws tom qab tsis tsheej me nyuam. Tub xeem Khoob tuag tus pham ne, ntshe tuag tus laus lawm. Tuag tus laus. Tus laus lawm. Cái này đủ ăn mấy ngày ấy? Cái này đủ ăn mấy ngày? Cái này là đủ một ngày rồi. Một ngày á? Ăn nhiều thế á? Ăn nhiều ấy. Coj ntej li ho ho mas. Ho. Ua kawg nruab kom tsoo nais luaj na. Haus coj nej kawg no. Ua kawg nruab kom tsoo nais luaj. Nais khov kho nruab. Cov nais ne mas, cov nais yog nais ntxuab tes tu siab thiab. Vim pab los lawm ces nws tsis muaj dej ne, lawv vim pab muab los. Peb nws los nyas nruab khov kho. Yog ub muab ntxuav ub, ntxuav ub ces muab tso saud, nyob saud. Tsis tau txheem nkaus. Hnub los na los txheem. Bye bye xwb na, xin chào xwb na. Xin chào. Thế cháu này hôm nay không đi học à? Hai cháu này. Hai cháu này là hôm nay là có mưa đi không được. Mưa. Anh phải động viên, mưa cũng phải đi chứ. Mưa không đi là không được đâu nhá. Phải cho các cháu đi học. Cho các cháu đi học thì các cô chú mới giúp nhá. Còn không là không cho đi học là các cô chú không giúp đâu nhá. Phải hứa cho các cháu một cái cuộc sống tốt hơn. Anh phải, trước là anh rất là tiếc là anh không cho sống đi học ấy. Bây giờ là đi làm là cũng không đi làm được. Bây giờ mà anh bảo đi làm ở giữa kia thì không đi làm được đâu. Xin chào nhá, chào gia đình nhá. Chào. Bye bye xin nào. Bye bye xin nào. Bye bye xin nào. Bye, xin chào nào. Chào hai cháu nào. Bye bye xin nào. Bye bye xin nào. Chào gia đình nhá. Nej nyob nej os. Tsis ua cas. Có, nếu mà có tấm bạt nào thì che vào đây để cho nó đỡ ướt, sợ nó hỏng hết. Tau. Nej nyob nej os. Tsis ua cas. Tsis laj. Muaj tsho nas thiab.